Fórnarlamb manns sem Landsréttur dæmdi á miðvikudag í 5 ára fangelsi vegna kynferðisbrota gegn 3 börnum ætlar að sækja bætur vegna mistaka sem gerð voru við rannsókn málsins. Undirbúningur fyrir skimanir á Keflavíkurflugvelli er á lokastigi. Búist er við að fleiri ferðamenn komi hingað til lands á næstu 2 vikum en gert var ráð fyrir. Norðmenn opna landamæri sín fyrir öllum Norðurlandabúum nema Svíum frá og með næsta mánudegi og þá með að Íslendingar gista í Kaupmannahöfn. Byrjað verður að opna ytri landamæri Schengen-svæðisins mánaðamótin. Þeir sem eiga inni endurgreiðslu hjá ferðaskrifstofum vegna kórunufaraldursins fá greitt í gegnum ábyrgðasjóð sem ferðamálaráðherra vill stofna. Bóndi í Grýtubakkahreppi segist aldrei hafa séð girðingar koma jafn illa undan vetri og nú. Bjargráðasjóður sér ekki fram á að geta afgreitt allar umsóknir bætur nema tilkomi auka fjármagn frá ríkinu. Gott kvöld. Það hefur verið mikil þrautarganga að ná réttlætinu fram, segir réttargæslumaður fórnarlambs fyrrum stuðningsfulltrúa barnaverndar Reykjavíkur sem Landsréttur hefur nú dæmt í 5 ára fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn 3 börnum. Maðurinn var sýknaður í héraði. Eitt fórnarlambið ætlar í skaðabótamál gegn borginni vegna mistaka sem gerð voru við vinnslu málsins. Málið vakti mikla athygli þegar það kom upp snemma árs 2018. Ekki síst vegna þess að maðurinn var ekki handtekinn fyrir en mörgum mánuðum eftir að lögreglu barst fyrsta kæran. Í millitíðinni hélt hann áfram að umgangast börn. Alls bárust á endanum 9 kærur og var maðurinn ákærður fyrir brot gegn 5 þeirra. Hann var svo endanum dæmdur fyrir brot gegn 3 börnum, 2 drengjum og stúlku. Í dóminum er hann kallaður fjölskylduvinur 2 fórnarlambanna. Þetta búið að vera mikil þrautaganga. Þetta hefur tekið umbjóðandi minn 2,5 ár, jafnvel lengur að bara taka það ákvörðun að fara með málið lengra. Þessi niðurstaða í dag er gleðiefni fyrir umbjóðandi minn sem hefur háð langvarandi baráttu fyrir því að ná réttlættinu fram. Brotalamir voru á rannsókn málsins. Lögreglan gerði innanhúsrannsókn og viðurkendi að hafa gert mistök þegar ekki var brugðist við þegar fyrsta kæran barst. Síðar kom í ljós að Reykjavíkurborg hafi fyrst fengið tilkynningu meint brot mannsins 2008, en borgarstarfsmaður tilkynnti barnavend ekki ábendinguna. Sævar segir yfirvöld hafa brugðist brotaþolum í málinu. Það verður auðvitað að taka það fram að lögreglan á höfuðborgarsvæðinu í Reykjavík viðurkenndi mistök í málinu og baðst formlega afsökunar, en það er ekki að segja það sama af hendi borgaryfirvalda. Þetta er þeirra sem ber ábyrgð á barnaverndamálum í borginni. Umbjóðandi minn hefur falið mér, stofunni minni, að sækja bætur úr hendi þeirra sem ber ábyrgð í málinu. Þannig að það er að næsta dagskrá. Héraðsdómur Reykjaness sýknaði stuðningsfulltrúan af öllum ákæruatriðum í júlí 2018, en Landsréttur sakfelldan fyrir 3 brota 5 í fyrradag. Þetta er búið að vera skelfilegt ferli. Umbjóðandi minn er rétt tvítugt þegar hann tekur ákvörðun það að fara með málið lengra. Hann hafði þar áður auðvitað kvalist mikið andlega með það að þurfa að burðast með þennan atburð og þessa atburði sem hann lenti í. Og það hefur því miður ekki tekist þeirra alla að ná fram réttlætinu, en þó í dag eru 3 einstaklingar sem fá þá réttlætinu framfyllt, en auðvitað er það líka sigur fyrir alla þá sem hafa lent í þessu máli einhverju leiti. Vonur á fleiri farþegum en búistar var við fyrstu 2 vikurnar eftir að landið opnar eftir helgi. Sóttvarnalæknir telur að hægt vera að grípa til vægari sóttvarnaraðgerða en áður ef upp kemur smit hjá Íslendingum eða ferðamönnum. Landamæri Íslands verða opnuð að hluta aðfaranótt mánudags. Í dag boðaði dómsmálaráðherra til 3. upplýsingafundar ríkisstjórnarinnar og almannavarna í vikunni til að fjalla framkvæmdina. Það virðist nú að vera að koma fleiri en kannski við byggjumst við núna fyrstu 2 vikurnar eftir 15. júní. Dómsmálaráðherra hefur framlengt lokun ytri landamæranna til 30. júní. Námsmenn og sérfræðingar fá þó undanþágur. En er óvíst hvert framhaldið verður.
Auðvitað getum við tekið ákvarðanir á eigin forsendu varðandi þetta en við þurfum auðvitað alltaf að meta þá hagsmunni, hvað getur þá gerst, getur önnur lönd lokað á okkur í kjölfarið sem eru búin að opna á okkur og svo framvegis. Núna verið Schengen alltaf að flokka lönd í tvo hópa í ytri landamærunum frá 1. júli. Við höfum eftir að sjá við hvað þau ætla að meða og hvernig þau ætla að gera og framkvæma þetta í rauninni. Farþegar sem hingað koma eru beðnir að vera með andlitsgrímu í flugvélinni og innan leifstöðar í samræmi við leiðbeiningar sóttvarnastofnunar Evrópu. Sóttvarnalæknir telur að jafnvel þó að koma upp smit hjá ferðamönnum eða Íslendingum sem hingað koma sé líklegt að hægt verða að grípa til vægari aðgerða en áður. Aðgerðirnar þyrfti ekki að vera jafn víðtækar á landsvísu. Það gæti þurft að vera harðar staðbundið eða það kemur upp svona hópsýkingar á ákveðnum stöðum eins og gripið var til í bæjarfélögum hér. Fyrstum sinn sér Íslensk erðagreining greiningu sína frá farþegum. Það verður gert frá morgni dags fram að kvöldmat. Ekki komið á hreint hvenar veirufræðildin verður tilbúin að taka við verkefninu en verið að bæta húsnæðið og beðir eftir afkastameiri búnaði. Kostnaður ríkisins vegna aðkomu íslenskrar erfðagreiningar ekki ljós. Það ljóst að við munum þurfa að greiða fyrir þá þjónustu bæði fyrir hvarvefni og eins varðandi laun starfsmanna sem eru að vinna bara í þessu verkefni en nákvæmlega hvað það er mikið á þessari stundu ekki ljóst. Heilbrigðisráðuneytið tilkynnti í dag að frá með 1. júli þurfi einkennalausir hér á landi að borga 11.000 krónur vilji þeir koma í skimun fyrir veirunni. Já, nú eru 3 dagar í að skimun hefjist á landamærunum. Víðir, verður allt tilbúið fyrir þann tíma? Þetta er alltaf að smella. Það var að setja upp básana í dag þar sem fólk verður þessi sýni vera tekin. Tölvurnar voru fluttar til Keflavíkur í dag og þær sem að eiga að fara á landamærastöður á landi voru sendar á stað. Þannig að allt er að smella, mikil hugbúnaðarvinna búin að vera í gangi undan daga, mikið að sérfræðingum að vinna í því og það er að klárast í kvöld, þannig að það bendir allt til þess að allt verði tilbúið á morgun þegar við ætlum að prufukeyra þetta í fyrsta skipti í Keflavík. Hvað með aðrar landamærastöðvar? Er allt tilbúið þar? Það er sem sagt búnar að senda á stað í dag, þannig að það er ekki búið að prufukeyra og er ekki tilbúið á morgun að prufukeyra þar, en Egilsstaðir og Akureyri verða tilbúinir á sunnudaginn. Síðan er fyrsta ferð Norrænu kemur til landsins á þriðjudag. Á mánudaginn ætlum við að senda hópa fólki til Færeyja til að sigla síðan með ferjunni yfir og taka sýnin þar um borð. Verður það hægt viku eftir viku? Það er erfitt að segja. Við viljum skoða þetta núna vegna þess að þegar sumar áætlunin tekur gildi þá stoppar ferjan svo stutt. En það er náttúrulega þekkt í Færeyjum að flugur er felld niður vegna þoku þannig að það er ekki að bara reiða sig á þessa lausn heldur þurfum við líka að eiga möguleikana á því að geta gert þetta þegar ferjan kemur til Hafnar á Seyðisfirði. Þið töluðum í dag að það væri von á fleirum en þið byggust við í fyrstu. Hvers vegna er það? Flugfélögin hafa bara aukið það sætaframboð sem er í boði og einhver fjölgun bókana hefur fyllt í kjölfarið. Það er viðmiðið að taka bara 2000 farþega til landsins á dag og við verðum að halda okkur við það. En það er allavega ekki líkur á því að við förum yfir þau mörk á næstu 2 vikum en þetta er orðin heldur fleiri heldur vor þegar við lögðum að stað með verkefnið sem er bara jákvætt. Einmitt, við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu, en kveðjum héðan úr Skógarhlíð. Einmitt, takk fyrir þetta Hólmfríður og Víðir. Og hingað er komin Hallgrímur, dómsmálaráðherra myndist þarna á tillögum opnun ytri landamæra Schengen. Hvað felst í því? Fyrstu skrefin verða stigin 1. júní og framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur lagt til að ríki Evrópusambandsins sameinist lista yfir þegnar yfir sem sagt lönd hverra þegnar mega koma inn á Schengensvæðið. Það er ekki, þeir telja ekki tímabært að opna landamærin alveg upp á gátt strax 1. júli heldur eigi að byrja á þeim löndum sem hafi náð tökum á COVID-19 faraldrinum. En framkvæmdastjórnin leggur til að það sé byrjað á þjóðunum á vestanverðum Balkanskaga sem eru þá hvorki í Schengen í Evrópusambandinu og það eru þá Albanía, Bosnía, Kosovo, Svartfjallaland, Serbía og Norður Makedónía ef staðan á faraldrinum í þessum löndum er ekki verri þar en í Evrópu almennt. En síðan leggur framkvæmdastjórnin líka til að það sá hópur sem er undan þessum takmörkunum verði stækkaður og þar eru námsmenn og þeir sem þurfa að ferðast vegna vinnu tegnir sérstaklega til. Næmitt. En nágrannalönd okkar hafa verið að létta enn frekar á sínum takmörkunum? Jú, og svo ég kannski tali nú sérstaklega það hvernig það snýr að Íslendingum, þá tilkynntu Finnar í gær að landamæri þeirra eru opin fyrir okkur frá næsta mánudegi.
og svo tilkynntun bæði Norðmenn og Danir tilslakanir. Danir afléttu einni kvöð sem var á íslenskum ferðamönnum þar frá því að okkur var hleypt inn fyrir tveim vikum eða tilkynntum það. Og Norðmenn tilkynntu að Norðurlandabúar mættu frá næsta mánudegi koma til Noregs með einni stóri undantekningu þó og við skulum sjá forsætisráðherra Noregs og dómsmálaráðherra Danmerkur útskýra það nánar. Einmitt. I Sverige är det förlöbe bara Gotland som uppfyller kriterierna. Sån som det ser ut nu och i Danmark är det egna restriktioner för Köpenhamnområdet. Folk från de nordiska länderna kan resa till Norge utan inreserestriktioner eller karantäner med de samma undantagen för regioner med hög smitta. När vi på måndag ger möjlighet för turister från Norge, från Tyskland och från Island kan resa till Danmark igen så har begränsningen været, at der skulle være 6 overnatninger, og begrænsningen har været, at det skulle foregå overnatningerne ikke i København og i Frederiksberg Kommune. Den sidste del ændrer vi beslutning på, sådan at for de turister, der kommer ind fra de lande, som der bliver åbnet for, der er der også mulighed for overnat i København og Frederiksberg Kommune. Ferðamálaráðherra segir að með því að stofna ferðaábyrgðarsjóð sem láni ferðaskrifstofum til að endurgreiða þeim sem borgað hafa ferðir, komið það bæði neytendum til góða og veiti ferðaskrifstofum súrefni til að halda áfram. Ferðamálaráðherra kynnti á ríkisstjórnarfundi í morgun aðra lausn kom fram í frumvarpi hennar sem ekki náði gegn og fól í sér að ferðaskrifstofur gætu gefið út inneignir vegna pakkaferða. Nýja lausnin yrði nokkurs konar bráðabirða ákvæði við aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar sem til meðferðar á Alþingi. Við erum að vinna að útfærslu sem að ég held að geti verið lausn sem að allir geti sætt sig við. Það er að segja, við erum með engum hætt að ganga á rétt neytenda nema síður sé, veitir þetta súrefni inn til ferðaskrifstofa sem er mjög nauðsynlegt og er alls ekki sársaukafullt fyrir ríkissjóð. Ferðaábyrgðarsjóður á að lána ferðaskrifstofum undir markaðsvöxtum svo þær geti endurgreitt viðskiptavinnum og er þeim svo gefin góður tími til að greiða lánið, segir ráðherra. Hún segir skynja vilja í þinginu til að leita lausna. Ég vonast til þess eftir helgi að við getum verið með komin með svona mynd af því hvernig þetta lítur nákvæmlega út. Við erum töluvert langt komin með það. Og hvort að það er raunhaft að koma þessu gegn á þingi á skömmum tíma. Ekki vita hver margir eiga eftir að fá endurgreitt. En vandinn grundvallast náttúrulega í því regluverki sem við höfum sett, þar sem að ferðaskrifstofan ein ber ábyrgð á öllum endurgreiðslum, líka þegar að hún hefur sjálf tekið við fjármunum frá fólki og farið með til útlanda, til hótelkeðja og flugfélagi og annað, og ferðaskrifstofan eru síðan ekki að fá endurgreitt, en ber skyldu til endurgreiða öllum hinum. Gildir þetta líka fyrir útlendinga sem hafa átt viðskipti við íslensk félög? Já, við getum ekki mismunað eftir tegund ferðaskrifstofa. Þetta er raunin bara það úrræði fyrir allar þær ferðaskrifstofur sem eru með þetta sérstaka leyfi til að selja pakkaferðir. Verði ferðaskrifstofa gjaldþrota á sjóðurinn forgang í tryggingar hennar. Auðvitað er þetta einhver kostnaður, þetta er auðvitað á vöxtum sem ekki eru markaðsvextir. En ég trúi því raunverulega að meta svo að þetta væri, við erum að koma í veg fyrir frekara tjón. Það tapuðu þetta allir á því þegar fjöldi fyrirtækja fer í þrot. Landsréttur þyngdi í dag dóm héraðsdóms Austurlands yfir Sigurði Sigurðssyni, 34 ára gömlum karlmanni, úr 6 í 10 ára fangelsi. Sigurður var dæmdur fyrir tilraun til manndráps en hann réðst að manni í heimahúsi í Neskaupstað með tveimur hnífum og stakkan margsinnis með þeim afleiðingum að maðurinn hlaut fjölda alvarlegra áverka. Sigurði var jafnframt gert að greiða brotaþolanum í málinu 2,5 milljón króna í miskabætur. Landsréttur segir að Sigurður hafi sýnt einbeittan brotavilja og að hending ein hafi ráðið því að ekki hlaust bani af. Hömlur verða settar á alla rannsakendur alþjóða glæpadómstólsins sem rannsaka myntastríðsglæpi bandarískra hermanna í Afganistan samkvæmt ný tilskipun sem Donald Trump bandaríkjaforseti undirritaði í gær. Dómstóllinn sakar bandaríkjamennum að reyna að hafa áhrif á störf sín. Alþjóða glæpadómstólinn hefur rannsakað ásakanir illa meðferð bandarískra hermanna og stríðsföngum í Afganistan. Tilskipunin í gær felur í sér að allar bandarískar eignir þeirra sem taka þátt í rannsókninni verði fristar. Bandaríkjamenn eru ekki aðilar að dómstólnum og helstu rök þeirra eru að þeir hafi sjálfir sitt eigið ferli fyrir svona mál. We cannot, we will not stand by as our people are threatened by a kangaroo court. And indeed I have a message to many close allies around the world. Your people could be next. Especially those from NATO countries who fought terrorism in Afghanistan right alongside of us. Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels hefur fagnað ákvörðuninni en Evrópusambandið hefur áhyggjur. The court has been playing a key role in providing international justice and addressing the gravest international crimes. It is a key factor
in bringing justice and peace. It must be respected and supported by all nations. Dómstóllinn sjálfur brást hart við með yfirlýsingu. Verið væri að trufla réttarfarslegt ferli dómstólsins og markmiðið sé að hafa áhrif á gerðir starfsmanna sem eigi að rannsaka mál á sjálfstæðan og hlutlægan hátt. Sameinuðu þjóðirnar benda einnig á að starfsemi dómstólsins byggist á samkomulagi sem var samþykkt á allsherjarþinginu árið 2004. And so obviously we'll be looking at any possible implications that this development may have in respect to the implementation of the agreement. Sérfræðingar segja að dómstóllinn eigi tilveru sína nú undir því að sækja þessi mál fast þrátt fyrir þessa andstöðu Bandaríkjamanna. Giuseppe Conte, forsætisráðherra Ítalíu, var í morgun yfirheyrður vegna rannsóknar á því hvernig ríkisstjórn hans brást við COVID-19 faraldrinum. María Cristina Rota, saksóknari í Bergamo, mætti í forsetahöllina í Róm í morgun til að yfirheyra Conte. Bergamo héraði í Langbarðalandi varð hvað verst úti í faraldrinum á Ítalíu. Spurningarnar snerust aðallega hversu seint ríkisstjórnin beitti útgöngubanni í tveimur borgum héraðsins þegar faraldurinn stakk sér þar niður. Conte hefur sjálfur sagt að hann hafi engar áhyggjur af þessari rannsókn og að hann muni fús veita allar upplýsingar. Miklar skemmdir urðu á girðingum víða norðanlands í vetur. Bóndi í Grýtubakkahreppi sem hefur síðustu þrjár vikur unnið að viðgerðum segist aldrei hafa séð annað eins. Það voru ekki bara rafmagnsstaurar sem fóru illa út úr óveðrun í desember og erfiðum vetri. Heldur hafa skemmdir á girðingum víða á Norðurlandi sjaldan verið meiri. Ég hefði að þetta hafði verið alveg svona klaki sem var í kringum lítinn vír, þegar þetta er komið svona á milli staura þá bara slitnar þetta, Það hefur því verið mikil vinna síðustu vikurnar. Við girtum ný girðingar nær í 1000 metra, en allar girðingar sem ég hef með, ég hefði að þetta séðan í 10 kilometra allt í allt. Og viðgerðir allt þar? Já, mikla viðgerðir, geysilega miklar. Þetta er allt sama mölbroti hérna. Og ég hugsa í þessu samfélagi hérna, við séum búin að menn sé búin að kaupa milli 3.000 og 4.000 staura í viðhald og nýgirðingar eftir veturinn og það er alltaf mikið. Hann segist ekki gera sig grein fyrir tjóni en fyrir utan beinan kostnað séu þetta fjölmörg dagsverk og ætlar að freista þess að fá eitthvað greitt úr bjargráðasjóði sem er tryggingarsjóður bænda. Já, við ætlum að reyna það og vita hvað það kemur í gúturi en hérna, ég hef nú heyrst sagt að það sé ekki of mikið til að peningum eins og staðan í dag. Samkvæmt upplýsingum frá Bjargráðasjóði er mikið skemmdir í Skagafirði, Eyjafirði og í Þingeyjarsýslum. Það er því gert ráð fyrir mörgum umsóknum í sjóðin vegna skemmdra girðinga en einnig vegna mikils kals í túnum. Eignir sjóðsins voru 200 milljónir áramót og því talið ljóst að sjóðurinn hafi ekki bolmagn til að afgreiða allar umsóknir án viðbótar fjármagns frá ríkinu. Síðast þegar sjóðurinn þurfti að greiða út vegna mikilla skemmda á túnum og girðingum var upphæðin 150 milljónir króna miðað við verðlag dagsins í dag. Ég man aldrei eftir svona þessi 35 ár sem ég hef búin að vera í búskap. Þetta er alveg versta sem ég séð. Rússar héldu upp á þjóðhátíðardaginn í dag. 30 ár eru síðan tilskipunum sjálfstæði Rússlands var undirrituð og var haldið upp á það með tilheyrandi fánahillingum og hersýningum. Hátíðahöldin voru þó hófsamari en oft áður vegna COVID-19 faraldursins. Í staðinn flögguðu Rússar heima hjá sér. Hefðbundnum hátíðahöldum í Kreml var aflýst en Vladimir Putin, Rússlands forseti, tók í staðinn þátt í athöfn í Sigurgarðinum í Moskvu. Hann gerði þar atkvæðagreiðslu breytingar á stjórnarskránni að umtalsefni. En verði þær samþykktar, getur Putin haldið völdum til ársins 2036. Для каждого из нас родина это семья и отчий дом, родная земля. От Калининграда до Камчатки и Курильских островов, от северных арктических морей до Севастополя и Крыма. И потому закономерно, что столь часто звучали предложения внести эти фундаментальные, стержневые принципы в Конституцию России. Убежден, что такую позицию разделяет и поддерживает абсолютное большинство наших граждан. Fljótsdælingar stefna að því að reisa byggðakjarna til að fjölga í dalnum. Þeir leita nú að heppilegum stað til að setja niður alltaf 50 manna smáþorp. Í Fljótsdalshreppi voru skráðir 86 íbúar áramót og í dalnum eru vinnustaðir sem byggja á að starfsfólk keyri frá Egilsstöðum. Þetta eru meðal annars gestastofa Vatnajökulsþjóðgarðs og Fljótsdalsstöð Landsvirkjunar. En aksturinn frá Egilsstöðum tekur það bil hálftíma.
Þá hefur störfum í ferðaþjónustu fjölgað og húsnæði skortir. Áformin um byggðakjarnan eru hluti af verkefninu Fögur framtíð í Fljótsdal. Markmiðið er að finna stað fyrir byggðakjarna sem að lætur fólki líða vel, en verði eftirsóknarverður, falli vel að landslagi. Við fáum fleiri í dalinn. Ekki er útilokað að hreppurinn byggi íbúðir sjálfur, en fyrst og fremst er miðað við að einstaklingar byggi. Hreppurinn fékk óháða sérfræðinga til að meta 10 mögulega staði fyrir smáþorpið, óháð eignarhaldi á jörðum og þeir mæltu með 3 til nánari skoðunar. Hamborg innan við Bessastaði, svo túnstykki innan við íbúðarhús á Melum og að lokum svæði utan við Valþjófstaðakirkju á kirkjujörðinni Valþjófstað. Fljótsdalshreppur stendur vel fjárhagslega enda fær hann rúmlega 100 milljónir í fasteigna gjöld af stöðvarhúsi Kárahnjúkavirkjunar. En nú stefnir í að Fljótsdalshreppur verði sameinaður öðru sveitarfélagi áður en langt líður. Eru þið með þessu að nota peningana í eitthvað áður en af sameiningu verður? Það er ekkert víst sameininguna. Varðandi það að stofna hér til þorps, þá er full þörf á því. Það er brýn þörf, sama hvort að þetta verður sameinað eða ekki. Hér er eftirspurn eftir húsnæði, það eru 20-30 opinber störf í Fljótsdal, það er kallað eftir húsnæði og það vantar húsnæði. En þeir sem að flytta í Fljótsdal, vilja þeir ekki næði, vilja þeir búa þar endilega í þéttbýliskjarna? Ein grunnhugmyndin í Fögur framtíð í Fljótsdal er að höfða til náttúruunnindana. Að fólk geti einmitt verið svolítið sér en jafnframt tekið þátt í samveru með öðrum. Steinbryggjan við Hafnartorg í miðbæ Reykjavíkur var formlega vígð í dag. Bryggjan var upphaflega reist af bæjarsjóði Reykjavíkur árið 1884 og var fyrsti viðkomustaður þeirra sem komu til landsins. Hún hvarf undir landfyllingu árið 1940 en kom aftur í ljós þegar gatnaframkvæmdir hófust við Tryggvagötu fyrir 2 árum. Þá var ákveðið að breyta hönnun götunnar og gera bryggjuna sýnilega á ný með upplýsingaskiltum og menningarmerkingum. Og þá að veðri, skil ganga yfir landið í kvöld og nótt með talsverðri rigningu og stífri sunnanátt. Á morgun fylgir síðan fremur hæg, suðvestlæg átt og lítilsáttar skúrir í flestum landshlutum. Hiti verður á bilinu 7-14 stig, en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og við skulum einmitt sjá hvað Haukur Harðarson verður með í þeim í kvöld. Keppni í efstu deild í fótbolta er loksins hafin hér á landi. Flauta var til leiks í viðureign Íslandsmeistara Vals og KR í úrvalsdeild kvenna á Hlíðarenda í kvöld. Keppnisfyrirkomulagi var nokkuð sérstakt á ómöguleikunum sem haldnir voru á Bislett-vellinum í Oslo í gær. Raunar var einnig keppt í garðinum á heimili fyrirverandi ólympíumeistara í stangastökki. Og suðurkóreumaðurinn Sung Kang kipti sig lítið upp við það að fara holi í höggi þegar keppni hófst eftir 3 mánaða hlé á bandarísku PGA-mótorinni golfi í Texas í gær. En það var helst í þessum fréttatíma að fórnarlamb manns sem landsréttur dæmdi á miðvikudag í 5 fangelsi vegna kynferðisbrota gegn 3 börnum ætlar að sækja bætur vegna mistaka sem gerð voru við rannsókn málsins. Undirbúningu fyrir skimanir á Keflavíkurflugvelli er á lokastigi, búist er við að fleiri ferðamenn komi til landsins á næstu 2 vikum en gert var ráð fyrir. Norðmenn opna landamæri sín fyrir öllum Norðurlandabúum nema Svíum frá og með næsta mánudegi og þá mega Íslendingar gista í Kaupmannahöfn. Byrjað verður að opna ytri landamæri Schengen-svæðisins mánaðamótin. Þeir sem eiga inni endurgreiðslu hjá ferðaskrifstofum vegna kórónufaraldursins frá greitt í gegnum ábyrgðasjóð sem ferðamálaráðherra vill stofna. Og bóndi í Grýtubakkahreppi segist aldrei hafa séð girðingar koma jafn illa undan vetri og nú. Bjargráðasjóður sér ekki fram á að geta afgreitt allar umsóknur bætur nema til komi auka fjármagn frá ríkinu. Við segjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúv.is og í útvarpi en þessum fréttatíma er hins vegar lokið. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.